My people, my people, they say the fear of corona is the beginning of wisdom. They don talk, if some people own no spoil, some people own no go better. It's me. I don dey see reality now. Hey, married men. Now, as they talk say they wan close down Lagos State, the one wey go dey say they have not paid us, I don't have money, business is not going well. Then they drop money for make their wife go stock up. My sister call me today, say for the past 4 years, her husband never give am money for soup. He see 250,000 today. He's gonna get better. They need attention now because they know say they go sit down for house. So no story. At least no football league. Which lie you wan lie? Go sit down there, help am learn. You see, this corona, e go help to straighten some marriage. All the barren women, make una fire well well. This is opportunity for you. The one wey I no come understand for all the matter wey dey ground. This one wey dem say dem close Jumat, dem close Mubarak, dem close everything. Abeg, dem close Owambe party. Because we wey we don buy aso ebi, all those say dem don close club, no public gathering. Me, I wan know because anytime wey una talk something, make una simplify the matter, because all of una dey shut down now, shut down now. Una no make provision for anything. Me, I even think say this week dem go announce say make all of us go our local government, go collect mask o, or go collect sanitizer. Dem no share anything give us. Yes, they say they don spend money. My president, my president, what a one. Hey, una no go keep us for this Nigeria. Canada say dem go provide food, dem go provide this. All of them dey talk their own. Make e no sha be say Baba no talk. Baba no go say e no dey hear. Ear don dey work well well now. Baba sef say e don remove money for fuel. Baba, I no get motor. Na person wey get motor go go buy fuel. Gen sef, the person wey go service gen no dey. So I no even need to buy fuel for gen. So Baba, e be like say that your own line wey you go, we go need to review the matter. Ah, na wow, this corona, sent corona, antivirus. Me, I think say this week dem go announce say all ye Israel, go to your tent, go to your local government. So dem don put hand sanitizer, abi dem don put mask o. We should go and collect it and protect ourselves o. Abi dem go tell us say dem don give free this o. Make you see o, you see, if politics come now, dem go bag rice, write PDP, write APC, write gbogbo ti gbogbo. Una no fit bag rice now, make una dey share o. Dem no bag anything o. We no see any, ah, wallahi, ele kure. We no see anything. Una no fit bag garri now, say make una share for us o. At least dem know say make we no chop food. Na something we go carry go house. But this corona, me, I just believe say na we women e pay pass. Because now our oga dey sit down for house. Dem no fit lie. Dem no fit say dem wan go watch football. Abi traffic dey, dem park somewhere. You gotta come home. Yes, yo, but for ile koko tagbe, you must come home now. So we wey we dey house now sef, we sef no go allow dem to think say our face dey ground. We go do shakara small. At least we go pimp up. So now is the best time for all the women. Go and update your Play Store. You wey dey do backside, ready to do front side and corner side, because oga dey ground. Oga no dey go anywhere. No story. You no go tell you say you wan go pray 1 hour, you dey come. Sanwo-Olu don shut down every goddamn shit place, man. We dey house together. We will resolve our problem together. Na now we go show love, because their eye dey ground. All these men, their eye dey ground now. So all the money wey dem give you, no say dey buy gold o, stock up food o, because now you go bring fruit. After fruit, you go bring food. After food, you go open your leg. After leg, you go massage. After massage, you go come discuss wetin don dey pain you for the past 4 years. At least una go resolve. Oga no go say dey do wuru wuru go out. No rushing. Hey, stay in your house and solve your problem. It's simple as ABC. This is the time to make men. If corona dey kill people, I don tell you say we are die hard chop life gang. Corona no fit kill nothing for us. So this coronavirus, God just wan take am restore a lot of things wey don scatter. All those husband and wife wey sabi lie. You dey go shop, you dey go sit down for shop. Sanwo-Olu don say make you no go. Sanwo-Olu don talk say go give all of us 20,000, but he never collect account number. Ah, yeah, guy. If you wan give us something, make we collect account number. So in the season of corona, let us all look at something good we can do. All those of you wey don dey procrastinate, I'm planning to do this, I'm planning to do that. This is the time to do it now o. Everybody don collect compol holiday, no movement. So nowhere, eh? Pampa, how may I help your destiny? Daddy said that he wants to eat. You see, daddy don come back. Daddy say he want to do what? Daddy say he want to eat. Before, baby, don't worry. Where are they going to I'm coming home late. Hey, AC be home lọ. Ṣé o máa wálé wá jẹun? Tell daddy say I'm coming. I want to look good. That what does you want to eat? I got him covered. And after that, you should come and shake this bed. E be like say the carpenter don double the layer of the kpako. I don increase the layer of the kpako until this movement is over. I don go pump my bed up. I no wan hear story. You see, I still dey talk. Pikin don come say daddy say he want to eat. Where you go see one daddy wey wan eat by 7 o'clock before? Dem go tell you say dem dey meeting, abi dem wan go watch ball. Which ball you dey watch? Dey deceive yourself. Wo, women, just grab the opportunity of this coronavirus and adjust your relationship, your marriage, spend time, make mend, be more dedicated, update your Play Store, sex style plenty, everything plenty, change it, change your hairstyle. See, if I scrub now, I go dey do my face kpakru, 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 kpakru. I go go meet oga for downstairs. I fit even remove the towel for there, say, "I'm a baby, what do you?" We wey no sabi sing, sing love song now, because this one, if you change the destiny of your marriage wey don crash patapata. Ah, this one, no be now you go dey quarrel. Shebi you don used to come home before. Hey, forget story. You don come home now. Make use of the time wey you come home. Una too dey talk. We women sef, we too dey knack. Shebi, shebi, give shebi as it is. There you are, my baby. Now you are here. Now you go talk. So I wish all of you the best. Yo, God don spoil some people, will make your own better. If you don't grab the opportunity now, if dem begin drink chloroquine, corona comot for this world, all everything back to normal. So I gonna see you people later. Make I go. They say Lati dey call me. Lati bobo, bobo, bobo. Ìwọ ló dára tó yìí. Hey! At least this one, whether na this one I go take hit and hammer. You know what I mean, man? Hey, my sisters, go and grab the opportunity. God, we know that quarantine is not good, but Father God, we want to thank you because it's to our advantages as the main houses. We know our husbands are not happy. They are very angry with this quarantine. But Father, you did it for a reason. Now we can spend time together, Father. Even if we are not talking, the fact that he is here, Lord. We want to thank you because at least we are spending time with them. No more small houses, oh God. No more excuses and all this life. No more fuel, fuel queues. Oh, Father Lord, we are very happy as big houses. At least you have given us time to socialize with this husband. Father Lord, I don't even remember the last time I spent with my husband. But I want to thank this quarantine, oh God. My husband is just sitting at the sofa like a bulldog, Father. I know he feels like killing me right now, Father. Oh, Rabosata Kabasata. We take this quarantine just for this reason, that at least I'm able to see my husband in one room, Father. Oh, we want to thank you. We want to thank you for this quarantine. Like now, Father, we are even helping each other with the household chores. Because, Father, he has nothing to do. No soccer. No nothing, Father. Oh, we thank you for this quarantine. We thank you for this quarantine. Tatanzwa nekusiwa, Father, going to small houses. But now, oh, we are together. By fire, by force, we are together, Lord. Now I'm going to pass him this laundry so that he can iron it. Oh, unity in this quarantine. We pray for unity. Even if he is not happy, Father, I am with him now, Father. Oh, Father, we thank you for this quarantine. Let me go and look for him. Baby! Baby!